الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца цӀияб тӀехь башвала буго. ЦӀарги буго гьаде «رسالة في آداب القرآن». ГьитӀинабго тӀехь Къуръан цӀалиялъул адабазул. Нилъеда лъалаха Аллагьасул калам, ТӀадегӀан Аллагьасул хирияб Къуръан жиб цӀалиялдалъун щибаб хӀарф рикӀкӀун чиясе 10-10 кири хъвалеблъи. Амма гьеб 10 кири щибаб хӀарфалъухъ щвезе кканани, гьенир хасал адабал руго цӀунизе кколел. Цинги суннатал жо руго. Гьеб цӀалиялъулъ нилъ цӀунизе кколел карагьатал жо руго, гьабизе хӀарамаб жо буго. Гьагъаб кинабго жоялъул халги гьабичӀогон, цебекколохъе Къуръан цӀалула бугонахъа, гьагъав чиясе щолеб жо гуро кири. Гъосие кири киб щолеб гъолъухъ, Къуръаналъ нагӀана кьеларищ гъосие, Аллагьасул калам балъаргъунав вугев чи, гъоркье-гъоркьохъе цӀалун. Гьединлъидал гьаб тӀехь хъварав чиги вуго МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи, нилъеда лъалаха имам Шамил заманда гьесул вукӀарав секретарь, гьединго Дагъистаналъул дов заманалъ вукӀарав муфтиги. Гьесие къимат кьун хъвалеб буго, гӀалимзаби ракӀаранила имам Шамилгун тӀад, гьаб нилъер рахъалдехун, гьаб Дагъистанги Чачана мухъалдехун бищун гӀелмуялда гӀамал рекъарав гӀалимчи щивила. Гьав киналго тӀад рекъанила МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи вугила гьавха. Гьасул вас вуго гьаб тӀехь хъварав чи. ХӀабибуллагь ХӀажи ал-Къарахъи. Гьагъав МухӀаммад ТӀагьир Къарахъис вас. Гьавги вукӀан кӀудияв гӀалимчи. Гьасул хӀакъалъулъ хъвалеб буго, гьав вугила ал-гӀалиму такъию, Аллагьасукьа хӀинкъарав гӀалимчи. Гьав гьавуна 1840-абилеб соналъ. Хадубги гьас хъвалебго, цо диналъул вацас жиндасан тӀалаб гьабунила, чӀахӀиял тӀахьал нилъеда лъалаха, Къуръаналъул адабалги жо хъвар гӀемерал тӀахьал руго. Гъос жинде гьаранила гьитӀинабго тӀехь хъвайила, Къуръан цӀалулев чиясе бищун дагьаб къваригӀунеб жо жаниб бугебха. Гьедин гьесие жавабги гьабун, жинца хъванила гьаб имам Нававиясул «Тибянила» абураб тӀехьалдасаги, имам СуютӀиясул «Иткъанила» абураб, гьаб кӀиго тӀехьалдасаги босун, гьагъаз хъвараб жо жинца къокъаб къагӀидалда данде гьабунила гьитӀинаб тӀехьалда. Иншаллагь рахӀман, нилъеца цӀализе буго гьаб. Гьанже байбихьула буго гьас. Къуръан цӀалулев чиясул ният кинаб букӀине кколеб? Гьесул ният букӀине кколела Аллагь разилъи. ЦохӀо Аллагьасе гӀоло жинца гьаб цӀалула буго, Аллагь разилъиги жинца тӀалаб гьабула буго. Щай гурелъул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъехъе бачӀараб хӀадис буго: «إنما الأعمال بالنيات». Бокьараб нилъеца гьабулеб пиша, гьелъул кири щвей щунгутӀи гьеб бан букӀунила нияталда рекъон. Аллагьасе гӀоло бугони, Аллагьас кьелила абураб жо кьела нилъее гъолъухъ, рияалъе яги цоги чиясе гӀоло бугони, нилъер гӀадада холо гъоб. Гьелцинги тӀоцебесеб Къуръан цӀалулев чиясул ният букӀине ккелила Аллагь разилъи. Хадубги хъвалеб буго, гӀемер Къуръан цӀализе суннатаб бугила. КӀванагӀан гӀемер цӀализе. Гьав малаикзабазе кьун гьечӀила Къуръан рекӀехъе лъазе гьаби. Нилъеда лъалаха, малаик вуго, чанго батӀаяб категория букӀуна малаикзабазул. Цо рукӀуна кидаго какал ралел, цо рукӀуна кидаго суждаялда чӀарав, цо рукугӀалда чӀарав. Гьагъадин хасаб гӀамал букӀуна щивав малаикасул. Гъоб гурони гъосда гьабизе лъаларо. Гьелцинги гьаб Къуръан рекӀехъе лъай, гьаб гъозие кьун гьечӀила Аллагьас. Гьелцинги гьагъазе малаикзабазе бокьулила Къуръан цӀалулеб бакӀалъеги рачӀун гьагъалъухъ гӀенеккизе. Къуръан гӀемер цӀалулев чиясда аскӀов гӀенеккун малаикзабиги рукӀинарищ гьацинги. Цере рукӀарал салафаца кигӀан къадарха Къуръан цӀалулеб букӀара? Гьезул бищун гӀемер Къуръан цӀалулев вукӀарав гӀадамалъан ккола, цо суткалда жаниб микьго нухалъ Къуръан лъугӀинабулеб букӀун буго цо-цо чагӀаца. Гьедин, цинги гьаб буго гьазул бищун гӀемер цӀалулев вукӀарав. Цинги цо, кӀиго, лъабго къода жан цӀалулел, моцӀида жаниб цо-кӀицӀо цӀалулел, гьагъадлан батӀа-батӀайсаха. Гьагъаданги гӀемер цӀалулелги рукӀанила. Абу Лайс ас-Самаркъандияс хъвалеб буго, Къуръан цӀалулев чиясе рекъолила кӀиго нухалъаги цо соналда жаниб Къуръан авалалдаса ахиралде лъугӀинабизеха. Гьелдаса дагь гьабичӀого. Хотя бы кӀиго нухалъ цо соналда жаниб Къуръан лъугӀинабизе рекъараб бугила гьасе. Гьанчи имам Нававияс хъвалеб буго, гьаб кӀиго нухалъ букӀа, цо ккураб къадар кинавниги чиясе букӀунарила гъоб. Щай, гӀадамалги батӀа-батӀал рукӀунел, цо чи вукӀуна хӀалтӀи бугев, цо вукӀуна дагӀват гьабулев, цо вукӀуна гӀелму цӀалулев. Гьелцинги имам Нававияс гьалъие баян кьола буго. Цо чи вугонила жив гӀелму цӀалун гьелда машгъулав, яги дарсал кьолев чи, яги цо хӀукумат хӀалтӀуда, ялъуни бокьараб цоги хӀалтӀуда вуго чи. Гьав рада ун къаси вачӀунев хӀалтӀи буго гьасул, жиндирго хъизан-лъимал хьихьизе гьабулеб хӀалтӀи буго. Гьагъадин занят ругел чагӀазе, гьагъазе дила Къуръан цӀализе бихьизабун бугила дагьаб къадарха. КигӀан дагьаб къадар? Гьагъаб жедецаго гьабулеб ишалъе мукъсанлъи кколаребгӀанаб къадар цӀализе бихьизабун буго гъозе. Мисалалъе босун, дарс кьолев чиясул мисал босила. Радаласа маркӀачӀулъан дарс кьола вуго чи. Гъос гъоб дарс хӀадуризеги ккола, гъос гъоб мутагӀилзабазе бичӀчӀинабизе гъолдаги заман уна. Гьанчи Къуръан цӀализе, гӀемер цӀализе лъикӀаб бугилаги абун, гьав цинги цо къоялъ Къуръан цӀалулев чӀанахъа, гъосул гъоб дарс кьеялъул гъоб хола. Гьелцинги гьадинал чагӀазе гьагъаб жедеца гьабулеб жо, гъолъул камиллъи хвелареб хӀалада цӀалила. Ай, рокъове щведал бащдаб сагӀат, сагӀат, гьагъадиланха, щияв чияс рекъезабизе ккола жиндиго. Амма цо чи ватанани, я гӀелму цӀалула гьечӀо, я дарс кьола гьечӀо, я цо хасаб хӀалтӀи гьечӀо, гъодинха цо регӀарав чиха, гьагъасе бихьизабун бугила гӀемер цӀализе Къуръан, кӀвараб куцалда цӀикӀкӀинабила гьасаб. Хадубги хъвалеб буго, гьаб Къуръан цӀализе лъалев вукӀарав чи, гьагъаб кӀочене теги кӀудияб мунагьадасан бугила, чӀахӀиял мунагьадасан бугила, гӀемер рукӀуна нилъер, гӀемерал руго нилъер цебе Къуръан цӀаларал, гьанже гӀемераб заманалъ тӀадеги балайчӀогон кӀочене таралха, гьагъаб жо чӀахӀиял мунагьадасан мунагь бугила. Къуръан цӀализе бокьарав чиясе суннатаб буго какие чуризе. Къуръан цӀализе. Хъвазе гуревха, нилъеда лъалаха, какие чуречӀо чиясе Къуръаналда хъвазе бегьуларо, кодов кквезеги бегьуларо, амма цӀализе бегьула гъосе. Амма бегьигун цадахъ суннатаб буго какие чуризе. Щайгурелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасе бокьараб зикру бачунеб мехалъ, какие чури гьечӀогун бачине бокьулароанила. Ай, бокьараб зикру букӀа, цоги жо букӀа, какие чуриялда бачунанила аварагас. Гьелцинги Къуръан цӀали букӀа, цоги зикру букӀа, гӀелмияб тӀехь цӀали букӀа. Гьагъалда цебе суннатаб буго какие чуризе. Жунубав чи вугонахъа, жунубав чи вуго черх чури тӀаде ккарав чиха. Черх чуризе кколев чи, яги хӀайзалдайги чӀужугӀадан, гьазие хӀарамаб буго Къуръан цӀализе. Гьазие бегьуларо Къуръан цӀализе, цӀалани мунагьги букӀуна гьазие. Амма Къуръан цӀализе бегьичӀониги, цоги тасбихӀ букӀа, зикри букӀа, Аллагьу акбар букӀа, гьединго АлхӀамдулиллагь букӀа, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи вассалам салават битӀун букӀа, тавбу гьаби букӀа, гьеб жо гьазие бегьула, гьелъул къварилъи гьечӀо. Лъим тӀаде ккарасеги бегьула, хӀайзалдавги чӀужугӀаданлъиги бегьула. Къуръан цӀализе хутӀизан, хутӀанщинал зикраби бегьула. Цо чиясул кӀал бугонахъа нажаслъун, дабадасан би бачӀун букӀине рес буго, ялъун цоги цо ругъунлъун буго кӀалдиб, би буго чиясул кӀалдиб. Гьагъав чиясе гьаб би кӀалдиги букӀаго карагьатаб бугила Къуръан цӀализе. Цин гъобги чурун, цинги цӀалилила. Къуръан цӀализеги бацӀцӀадаб бакӀ балагьила. Цо мусор бугеб, чурукаб бакӀалъ цӀалиларо Къуръан, адабадасанха. Гьедин бищун лъикӀаб бакӀ бугила Къуръан цӀализе машгид. Суннатаб бугила Къуръан цӀалулев чи къиблаялдехун вуссун вукӀин. Гьединго хушугӀалда, Аллагьасе цеве хӀелун чӀунха. Гьагъадин адабалда гӀодове виччан, бетӀерги гӀодове биччан. Гьединго Къуръан цӀалелде цебе суннатаб буго сивак бахъизе. «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим»илаги абун, агӀузу бахъизеги суннатаб буго. Щибаб цӀалулеб мехалъ. Имам Нававияс абулеб буго, цо Къуръанги цӀалулаго инавго цояв, гьанже ракӀарарал гӀадамал руго. Гьанже гьас салам кьолеб буго гъозе, гьав вукӀан Къуръанги цӀалулаго ина, гьас гъозе саламги кьун, гьанже цӀидасан Къуръан цӀализе байбихьидал, гьеб мехалъги суннатаб бугила, лъикӀаб бугила «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим»ила абизе. Гьеб агӀузуялъулги бищун лъикӀаб форма бугила, батӀа-батӀал формаби руго гъозул, бищун лъикӀаб нилъеца абулеб «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим». Гьеб бугила бищун хирияб. Цо чи кӀусун Къуръан цӀалулаго, гьанже цояв ана гьасда аскӀосан. Цояв Къуръан цӀалулаго, цояв аскӀов вуго гьасда. Я вачӀана аскӀов, яги къотӀун инавго. Гьагъав къотӀун унев чиясе, Къуръан цӀалулев чиясе салам кьечӀогун тезе лъикӀаб бугила, гъов отвлекать гьавунгутӀизеха. Гьасе кьечӀогун тезе лъикӀаб бугила. Нагагьлъун гъос кьунахъа салам, гьагъаб Къуръан цӀалиги чӀезе тун, гьагъаб Къуръан цӀалулев вукӀарав чиясе тӀадаб бугила салам нахъ буссинабизе. Гъос кьуралдасаха. Амма гъов чиясе кьечӀогун тезе лъикӀаб бугила гъосие салам. Гьединго Къуръан цӀалулев чи гӀаб чихданахъа, гьесие суннатаб бугила «АлхӀамдулиллагьила» абизе. ХӀатта какилъ вугонанцинха. Какилъ вугев чи гӀаб чихдани, «АлхӀамдулиллагьила» жиндаго рагӀунеб хӀалда суннатаб буго абизе. Гьанчи цояв гӀаб чихдана гьасда аскӀосан, аскӀов вугев цояв гӀаб чихдана. Гъос «АлхӀамдулиллагьилаги» абуна. Гьанчи гьал гъов рагӀарав чиясе суннатаб буго «ЯрхӀамукаллагьила» абизе гъосде. Гъолъул магӀнаги буго «Аллагь гурхӀаги дудайила». Гъоб «АлхӀамдулиллагьила» гъос абичӀонахъа, суннатаб гьечӀо абизе. Гъос гъоб абула рагӀанахъа, гьеб мехалъ «ЯрхӀамукаллагьила» абила гъосде. Цогиги, Къуръан цӀалулаго чи башвана как ахӀизе. Гьагъаб Къуръан цӀалулеб жибгоги тун, гьас гъоб какалъе жаваб кьелила. Гьагъаб муаззинас абулел рагӀаби гъосда хадур-хадур абилила. Гьагъаб лъугӀараб мехалъ цинги байбихьила щваралъусан Къуръан цӀализе. Гьединго цо чи вуго Къуръан цӀалула, вачӀан цо чи гьасдасан цо хӀажат тӀалаб гьабун, цо жо гьикъизе ялъун цо бокьараб хӀажат ккунха. Гьикъулебго гьасе, гьав Къуръан цӀалулаха. Гьанчи гьасул рес батанахъа, гьадин гъосда бичӀчӀунеб ишараялдалъун гъосие жаваб кьезе. Гьаб ишара гьабиялдалъун гъов чиясда квешги ккола гьечӀонахъа, гьаб ишараги гьабун, тӀаса ккезавулила гъов. Къуръан цӀалулеб гьоркьоб къотӀизабичӀогон, ишараялдалъун нахъе витӀилила гъов. Кинго мисалалъе босун, цо чи вачӀинавго, инса пуланаб хӀалтӀи гьабуна, дун ине бегьилищила. Гьикъулебго Къуръан цӀалулго чиясда. Гъов чиясда ишара гьабун квеш ккола батичӀонахъа, лъикӀаб бугила Къуръан цӀалулебги къотӀизе гьабичӀогон, адлан айлаха бегьула ишара гьабизе, ишара гьабун абизе гъосе. Амма гъосда гъоб ишара гьабулеб гъоб жо квеш кколеб бугонахъа, гьеб мехалъ Къуръан къотӀизеги тун, гъосие жавабги гьабун, цинги башварила Къуръан цӀалулеб. Цоги. Къуръан цӀалулго чиясда аскӀосан анахъа, вачӀан гьасде тӀаде вачӀан цо хиралъи бугев чи, сундалъун хиралъ, гӀелму буго, гӀалимчи вачӀана. Ялъун цо диналдалъун цо лъикӀав, диналда тӀадчӀарав цо динияв чи вачӀана, яги тӀадегӀанав чи вачӀана. Гьединго мунагьадаса цӀунулев херав чи вачӀана аскӀове. Гьеб мехалъ гьасие суннатаб бугила гъов кӀодо гьавунха, гъов гӀелму гъосухъ букӀин, тӀадегӀанав вукӀин, цинги мунагьадаса цӀунарав динияв чи вукӀин халги гьабун, гьагъалъе гӀоло гъов кӀодо гьавун, Къуръан цӀалулев чи тӀаде вахъине суннатаб бугила. Амма Къуръан цӀалулев чи тӀаде вахъун ватани, рияалъе гӀоло, гъов чиясда вихьизе, Цо бечедав чи вукӀун, гъосул бечелъиялъе гъов кӀодо гьавун, гьагъал случаябада цинги вахъинарила гъов. Хадуб. Къуръан цӀалул чиясе рекъараб бугила цо сураялъул ялъуни аяталъул бакьулъан бащвавулеб мехалха, сураялъул аваласан бащвавичӀо ас, бакьулъан бащвав вуго. Гьасие суннатаб бугила бисмилла бахъизе. Бисмиллаги бахъун, дальше цӀализеха. Гьединго цо чиясе цо бакӀал чӀезе къваран батанахъа, Къуръан цӀалулеб тезе къваран батанахъа, гъосие лъикӀаб бугила цо магӀна рагӀалде бахъинеги гьабун, гьагъа бакӀал чӀезеха. Гьанчи цо щуго раялдасан гӀуцӀараб цо магӀна бугеб аят буго. Гъоб кӀиго рагӀиги цӀалун ва гьоркьов чӀечӀогон, гъоб магӀна цоцазда связанный бугеб магӀна кинабго лъугьинеги гьабун, гьелъул ахиралда чӀелила. Гьанчи гьав бакьулъ гъоб магӀна бугеб щуго раялъул, мисалалъе босун, кӀиго рагӀиги абун чӀана гьав. Гьанчи цӀидасан бащвавулеб мехалъ, гьагъаб чӀараб бакьулъан бащвайиларила гьас. Инеги ун, гъоб магӀна байбихьулеб гъоб авалалдасан цӀалила гьасха. Цогиги. Къуръан цӀалулев чиясул гъоб отрыжка бачӀанахъа. Гъос гъоб отрыжка бачӀун лъугӀинегӀан чӀезе тела Къуръан цӀалулев. Гьаб полностью бачӀинеги бачӀун, хадуб цӀализе байбихьилила. Гьединго гьакъасдизе бачӀан чиясул, гьаб гьакъасдилаго гъоб Къуръан цӀалиларила, цин гьакъасдилила кколеб хӀалда гъоб лъараб мехалъ, гьеб мехалъ бащвайилила Къуръан цӀализе. Щибаб сура цӀализе цебе суннатаб бугила, нилъеца бицанха, агӀузу бахъизе суннатаб буго, гьединго бисмилла бахъизеги суннатаб буго. ЦохӀо сурату Бараат, Бараатилаб суралда авалалда суннатаб гьечӀо бисмилла бахъизе. Цоги. Къуръан цӀалулевги вукӀун цоясе цо жаваб кьуна яги цо чигун кӀалъана чи. Ай, Къуръаналда хурхараб гуреб цоги жо абуна чияс. Цояс кьураб суалалъе жаваб гьабуна, ялъуни хӀатта салам нахъбуссинабуна. Гьеб мехалъ гъос цӀидасан гъоб бащвавулеб мехалъ, агӀузу бахъизе суннатаб буго гъосие. Амма гъоб гъос Къуръаналда гьоркьоб абулеб жо батани, Къуръаналда хурхараб жо, аят гуреб, Къуръаналда связанный жо батани. Кин гъоб, цо рахӀматалъул аят бачӀиндал, Аллагьасде рахӀмат гьари, гӀазабалъул аят бачӀиндал, гӀазабалъул цӀуни гьари. Гъоб Къуръаналда хурхараб жо бугила. Гьагъаб абиялдалъун гъосул гъоб батӀа тӀуварилаха. Ай, гъос «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» абичӀогон, сразуго бащвайила гъоб. Цоги. Къуръан цӀали хасаб нияталде хӀажалъуварила. Нилъеда лъалаха цоги гӀибадатал. Как, кӀал, хӀеж, цинги закат, гъоб нияталде хӀажалъув. Дица гьалаб фаридаб как бала буго. Дица ният гьабуна фаридаб кӀал кквезе. Гьагъадин щибаб жоялъ ният къваран. Амма Къуръан цӀалиялъе хасаб дица ният гьабуна Къуръан цӀализел абураб жо, гьагъаб жо къварагӀунарила, букӀунарила гьелъул. Амма чияс Къуръан цӀали назру гьабун букӀуни, кин гъоб? Гьале гъос чияс жиндего абула буго, жинца диндего тӀаде босула бугила, щибаб моцӀида жаниб цо-цо нухалъ Къуръан цӀалун лъугьинабизе. Гъоб уже назру ккола. Гъоб уже тӀадаб букӀуна гъосда цӀалун лъугьинабизе. Гьагъадин назру гьабураб Къуръан букӀунахъа цӀалула, гъолъие ният гьабизе кколила. Дица ният гьабуна назру гьабураб Къуръан цӀализелаха. والحمد لله رب العالمين. Жакъалда телаха нилъеца.